Bene agataus cun s'informatzioni in sardu de Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri in die de oi, martis catòixi de austu duusmiladexiotu. Fràigus de sa Regioni, su bandu po ddus intregai a is privaus. Sa Giunta de sa Regioni Sardigna at aprovau su disignu de lei istèrriu dae s'assessori po s'urbanìstica Cristiano Erriu a pitzus de s'avalòriu de is benis regionalis, una mesura chi iat a permiti de torrai a cuberai e aconciai a nou su patrimòniu lassau chene imperu a profetu prus che totu de s'impresa de giòvunus po s'inclusione sociali e finas po s'agiudu a is organizatzionis chene punna de guadàngiu. Funt prus de doiximila e cincuxentu is fàbricus disagataus de sa Regioni po una suma de unu miliardu e centutrintacincu milionis de euro. Funt prus che totu ufìcius, argiolas de terra, domus, crèsias, iscolas e e impiantus sportivus. Medas intre custus funt testimòngiu de s'istòria e ddis iat a bisongiai de traballus de aconciamentu fungudu. In s'interis sa Regione ddis pagat ancora s'ICI. Is concessionàrius ant a tenni fàbricus intregaus po a su mancu cincant'annus a baratu de atividadis po strumbullai su melloru sociali po mèdiu de su traballu. In s'interis totu is organizatzionis no profit ant a tenni una smèngua de agiudu a pitzus de su cànone. Turismu, MSC punnat a sa Sardigna po ismanniai su mercau. MSC Crociere, sa cumpangia de navias intre de is prus mannas in su mundu, tenit a prus e prus sa Sardigna a in antis de sa tenta commerciali cosa sua. Ocannu funt prus o mancu duxentubintimilas is crocieristas chi ant aprolliau a s'ìsula, Unu crescimentu de su binticincu po centu cunforma a su dusumiladexaseti. Est unu prodùsiu chi insullat s'interessu mannu de sa cumpangia, gràtzias a is miradas ispantosas de is logus e sa cultura chi coiaus paris rapresentant una fita de mercadu primorosa. Is nàvias chi trastìgiant in Sardigna ocannu funt sa MSC Opera, sa MSC Divina, sa MSC Meraviglia, chi est sa prus manna e capit giai otumila personis intre turistas e traballadoris. Sa sienda de nàvias inchistit finas is àndalas turìsticas de is viagiadoris e sa tarea po s'annu chi benit est cussa de ismanniai ancora de prus sa calidadi e sa cantidadi de visitadoris. Sighendi de aici est prevìdiu unu crescimentu de su noi po centu. Giai tres millionis e seticentumilas de passegerus. Carloforte, tragèdia anche sa pràgia de La Bobba. Est de custa dis invatu sa noa trista de s'òmini allupau me in su mari de Carloforte, anche sa pràgia de La Bobba. Aiat acabussau cun d'una bòcia de sub po andai po nadai trancuillu e siguru. Ma s'òmini, unu tziu de otantaset'annus, turista de su nord Italia, est mortu po nexi de unu puntori chi dd'est calau in s'interis chi fiat in àcua. A si nd'agatai de s'acuntèssida iat essi stètiu unu parenti chi at biu s'òmini avolotendi-sì in circa de agiudu. Aici s'est ghetau issu puru, in paris cun atrus chi fiant innia e in paris cun su bagninu chi in cuss'ora fiat agiurendi a torrai a coa duas pipias trasinadas dae sa currenti a pitzus de unu materassinu. Torrau in sa pràgia ant provau a ddu rianimai abetendi s'ambulantza de is volontàrius de sa Cruxi Asulla chi ant pediu illuegus s'agiudu de s'elisoccorsu, lòmpiu infini po de badas. Custa acuntèssia at pesau is chèscias de su mundu de sa polìtica, aici su capogrupu de s'UDC, Gianluigi Robiu ghetat sa bètia. A nai de issu, is ambulatòrius de sa Guàrdia Mèiga Turìstica me in is prajas no atendint s'apretu. Est a precisu chi s'ATS ismannit is resursas a manera de afortiai sa seguresa in mari e aciungit, Su servìtziu de elisoccorso no est baltu a salvai sa vida de s'òmini mortu in Carloforte. Custu inditat chi is puntus meigus peri is prajas depint essi afortiaus. Carbònia divietu de aturada me in arruga Roma. Po torrai a aconciai su sistema de su trastìgiu de is àndalas de sa citadi, su Comunu at postu su divietu de aturada cun trocidura de is veturas me in su tretu a in antis e a in giru de s'intrada e de sa bessida de su postègiu multipianu. Su divietu balit binticuatr'oras totu sa diri, una mesura stupara a pustis de is averiguaduras de is guàrdias de su Comunu, streulladas dae is signalatzionis de biventis meda, chi ant bogau a pillu sa necessidadi de vietai s'aturada me in s'argiola a in antis de su fàbricu, a manera de sigurai s'imbucada e sa bessida chene istrobu de màchinas e de veturas de agiudu. Is eventus de custa cida, in Sant'Antiogu, cras a primu noti, s'ispetàculu brullanu de Gianluca Impastato, còmicu de Coloradu, Sa trasmissioni Mediaset S'atòbiu est anche su tzilleri de sa Marinella, oru a su lungomare Caduti di Nassirya. Su primìnciu a is bintidus e trinta. Impastato, giai in Colorado, Grande Fratello e atrus traballus in Mediaset, at essi acumpangiau dae su cabaretista Gianni Astone. A disponimentu de is ispetadoris ddoi at essi su cilleri, su ristoranti e sa pitzeria. S'intrada costat cincu eurus. Po atras informatzionis ligei me in sa pàgina de su locali e passaisì una bella serada. Noas acabat aici, gràtzias po su scioberu, si torraus a intendi luegus sempri in Canali Coranta.